Evet arkadaşlar, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle taşı komutlarını taşı, kopyala, döndür, ölçeklendir. Şimdi komutumuzu göreceğiz. Hemen bir düzlem açalım. Ufak bir çizim yapalım. Yani basit çizim olsun. Kare çizeyim mesela dörtgen. 80'e 80 bir karem var elimde. Ben bunu ölçeklendirmek istiyorum. Yani ölçeklendirmek değil de taşımaya yapalım. Şimdi taşıya girdiğim zaman taşınacak kadar bir başlangıç noktası var ve bundan buna belki x, y koordinat arasında taşıma yapabilirim. Ama benim x, y koordinat arasında taşımaktansa benim size önerim bir tane nokta alın. İstediğiniz hangi noktaya taşınacaksa o noktayı koyun. X'te ve Y'de bunun ölçümlendirmesini yapın. Sizin daha çok yararınız olacaktır. Çünkü yarın öbür gün tasarım örneklerinde çizim yaparken demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi ben buraya noktamı attım. Taşı komutuna girdim. Taşınacak öğeler bunlar. Bundan buna. Buna geldim. Bundan buna taşıyacak. Bu köşe noktasından tut. Bu noktayı taşı. Ve yaptım. Taşınacak öğe bu. Başlangıç noktası burası. Buradan buraya taşıma işlemi gerçekleştirdim. Taşıma işlemi oldukça basit bir komuttur. Yani taşıyacağınız yeri belli edin. Yeter. Diğeri şurada x, y vardı. Bunu ben pek önermiyorum. X, y koordinatları arasında. Nokta yapı kendiniz ölçülendirmesini yapın. X, Y. Belki küçük boyutlu bir çizim yaparsınız. Z dönemleri Z'de atarsınız. X, Y, Z ölçülendirmesini yaparsanız ardından taşınacak öğe girersiniz. Başlangıç noktası bu noktadan mesela atıyorum bu nokta yani noktasına da taşıyabilirsiniz istediğiniz yere. Ama nokta olduğu zaman tanımlı halde oluyor. Daha rahat oluyor. Yarın bir gün bir şey değiştirmek istediğimiz zaman kolaylıkla kopyala. Gene herhangi bir tane nokta atın. Nokta zincirini de taşıyabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz kesinlikle. 250 X ve Y'de ölçümlendirmeleri yaptım. Taşı komutunun altında kopyala. Kopyalayacak öğeler bunu bu karemi başlangıç noktasından bundan buna kopyala. Aynı şekilde taşı komutunu kopyala. Taşınacak öğeler ve kopyalayacak öğeler bu. Başlangıç noktasında bundan buna kopyala. Aynı şekilde çizebilirsiniz. Yani doğrusal çoğaltmanın aynısıdır aslında. Şöyle söyleyeyim. Doğrusal çoğaltmaya girersiniz. Bunu seçersiniz. Bir önceki videomda size göstermiştim. Buradan yönleri ayarlayabiliyorduk. Buradan bunun mesafesini ayarlayarak 50 milim değil ya az oldu. 250 milim dersek 250 eksi 40 210 milim dersek tam istediğimiz noktaya gelecektir. Bir tane bu kadar dersek yani çoğaltma da aynı mantık yani. Döndür. Döndürme komutu çevrilecek öğeler yine her şekilde bir benim çevrilecek olarak kontrolümü belirtmem lazım. Dönme merkezi. Dönme merkezine döndürüyorum şu noktada. Kaç derece? 45 derece. Kaç derece? Şöyle silemedim. Kaç derece? 90 dereceler tabii aynı olur. Kaç derece mesela? 155 derece. 35 derece. Ya da 45 derece. Döndürme komutunda böyleydi arkadaşlar. İşte bir de son bir obje uzatı daha önce göstermiştim. Obje Buda adı altında. İki yerde var. Ölçeklendir komutuna giriyorum. Ölçeklendirecek öğeler. Buna tıkladım. Bu merkez noktasında ne kadar ölçeklendireyim diyor. 1 milim diyorum mesela. 1 milim ama aynı olur. 2 milim. 2 katına çıkarttım noktayı yakalayarak. Kaç milim? 0,2 diyeyim mesela. Ona göre ölçeklendirme işlemi yapmakta. Tekrardan yapalım. Ölçeklendir. Bunu şu nokta etrafında ölçeklendir dersek bak ona rağmen benim işlemi gerçekleştirmek. Onda 5 veyahut da onda 1. Bu şekilde ölçeklendirme yapabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Ölçeklendir. Buradan komple bunu seçersiniz. Buradan 0,2
neyin etrafında? Bu noktanın etrafında derseniz onda iki ölçeklendirme işlemi yapar. Otomatik olarak ekranı görürseniz şunu yaptı. Ölçüler gene aynı kalır. Ama ona göre ölçeklendirme işlemi yapmakta. Evet arkadaşlar, bu komutumuz da bu kadardı. Bu komutta göstereceğim başka bir şey kalmadı. Artık bundan sonra biraz daha şöyle ilişkileri göster ilişkisi komutum var. Bunları ekstrem olarak SolidWorks tüyoları adı altında bir video çekeceğim. Bundan sonrası artık biraz daha pratiğe kaldım. Oraya gelmeden önce buradaki komutlarımı da size göstermek istiyorum. Ama bunlara öğrendik. Bu komutları öğrendik. Bu komutları pekiştirecek 2-3 tane katı model çizimi yapacağız sizlerle birlikte. Bu dediğim gibi bunların hepsini göstereceğiz. Sadece biraz daha vakti var. Fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Olabildiğince temel anlatmaya çalışıyorum. Görüşürüz. Neredeyse kafalar. Kendinize iyi bakın.